Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittartakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Inuit timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput sinnimmaanna nangipparput. Unammineq op naggataani minutsit 20 kingulliit aallartinnissaannut majuaqqusilluni aatsaat nalunaartoqarmat unammisuusut majuarput. Muminnerit amerlanersaanni tamanna sioqqutingaatsiarlugu majuartoqartarpoq. Eqqartugassat inissinniaqqaarpaat qularnanngitsumik. Takussavarput I-69 tassa team timeoutertoqarnera muminnissaq sioqqullugu. Tassani Bent Petersenip paasinarsisippai ingerlaannaq pilersaarutaareersoq taama utaqqimaartigisumik I-69-ermiut arsaatissasut. Taava Nuuk muminnissaq sioqqullugu isertitseriarnissamut periarfissarsiorniarsarinerullutik arsarnikuupput. Takussavarput arsaq maanna isinngimmersulermat arsariaaseq allaanerusoq sakkugalugu arsaq apuunniarsariumaarneraat taanna takussavarput. Suli isertitsisoqanngilaq. Taamaakkaluartoq minutsit 20 siulliit pissanganavimmik ingerlapput. Ilulissat Timersortarfiat kiattorujussuuvoq. Matorsuit aatsaannguaq ammatinneqaqqammigaluarput. Taamaakkaluartoq maanna inersuaq isersimaffigalugu assut kiappoq qanorli arpaqattaaginnavilluni. Ila. Isersimasuulluni. Maannakkut Nuummi arsartut isersimaqqaartinneqarnikuunngitsut isersimaqqaartinneqalerput. Illuatungaanili I-69-ikkut arsartui aallarteqqaaramik isersimaqqaartinneqartut isersimaqqaartinneqalerlutik. Imaassinnaavoq sunniuteqalaarsinnaasoq qasujaassutsikkut. Kisianni piareersarluartaqaat ukua I-69-ermiut qasujaallisarnerit eqqarsaatigalugit. Taakkunaallutilli arsangaatsiarsimassuunik nukiinut aamma sunniuteqaqataarsinnaavoq. Mikkala Tobiassen periarfissarsiorpoq, kiamukanneq Nanumina Reimerimut, Laila Plato. Kia arsaq tigussaneraa nalornisoortoqatsiarmat I-69-ermiut arsaq tigungajaannarpaat. Mikkala Tobiassen aamma uani unamminermi ajunngivissumik arsarpoq. Pissanganarsilaalereerput. Suu. Takkaak Laila Plato. Toqqallaqalugu. Suu, ataasiaannarami taamatut arsaq silaannarmiittoq unitsillaqqittorujussuuaa. Ataasiaannannguaq taamaalilluni. Nuuk suli periarfissarsiorpoq. Målimiittuat assorsuaq maannamut unamminerup maanga killinnerani isersimanermini patajaattorujussuarmik arsarpoq. Ilini ikiorluaqai. Illuatungaani målimiittuusoq aamma ajunngivissumik assigisaqattaarpoq, taamaattoq unammisaminut sanilliullugu suli assakinnerumaarpoq. Suu. Unammineq aallarteqqaarpiarmat Nuuk sukaateriivillunga aallartikkami maannakkut mumereernermi aallartipput eqqissisimakannernerusumik. Suu. Takussavarput tamanna allanngortinniarneqassanersoq imaluunniit qanoq iliorniarnersut. Aana Platou. Nunami Raima. Maanna soorluuna I-69-ermiut arsaarsiniaanerullutik. Suu. Iliornialersut. Kisianni aamma uku arsaleriallaqqipput Laila Platou. Ilaana. Nunami Raima. Mila Steenholdtip. Paarisaminni tamarmik paarsilluartaramik. Tassa kukkuallannimininnguit akisunaarnaveersaaqqissaarlugit maannakkut tamarmik ingerlapput. Annika Christiansen, suu, soorlu maani, soorlu maani takugipput. Paarsap Malitap iparanngilluinnarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Maila Clausen, teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Aana isertitsiarami soorlu periarfissaq. Aajus. Periarfissaq. Assarseriarluinnaqqissaarpaa. Arsaq attoqqilluinnaqarsimanngimmat taamaattumik Nuuk arsamik målip saavaninngaanniit aallartitsivoq. Pitsaavoq aamma taanna. Assut Freja Frederiksen. Uani unamminermi I-69-ermiuni inissisimaqataasut qavanngaanniingaatsiaq. Maanga avannaani taamatut inissikkiartornikuupput Nanortalimminngaanniit. Qavanngaanniit avunga. Joo. Maja Simonsen, Patricia Simonsen. Taava Freja Frederiksen. Aili Pedersen periarfissarsiorpoq. Ai, ai. Assut. Isertarpoq piareersimalluartorujussuulluni. Aamma Karutaal piareersimalluarlugu unamminermi isernikuuvoq. Annika Christiansenip arsaq annaagamiuk. Unammersuavissoq. I-69-ip arsarnera allanngorallarpoq. Suu. Muminnissaq sioqqullunga arsarnerani sanalliullugu. Siumukarniarsarinerullutik mumereernermi I-69-ermiut aallartipput. Minutsit sisamat ilaatigut sivisuutut misinnartaraluarput. Suu. Ingerlariikatappuajuku. Aamma taktikkernermi taamaattoqarsinnaasarpoq soorlu. Unammisat eqqarsaatigalugit taamannaanna arsarniarunik arlaatigut iliuuseqarfigitinnginniassagami immaqa aamma I-69 taamatut massakkut aallartippoq sassasinnerulaarluni. Aap, allanngoratik taamatut ingerlaannassappata Uuli Martinsen allatut eqqarsaleriataarsinnaammat. Suu. Målinik illersuisarnera tamarmik ajunngissuartarpoq. Timi atorneqangaatsiarpoq. Uani unamminermi, unamminermi siuliinut maannamut isiginnaarikkatsinni sanilliullugu. Aili Pedersen isertitseriassanerluni. Saamiugunarami. Aap. Kanunngitsuulaarpasippaa. Nateq. Nateq allarterneqalaarallassaaq tupinnanngilaq. Suu, ilaana. Ilulissat timersortarfiat kiattorujussuugami allarterisut sussat utaqqineqarput. Immaqa aamma ersartaatilaassappat. Aa, piareersimavoq. Aa, tassa soorlu oqareertutit maannakkut I-69-ikkut sassasinnerullutik assersuineq ingerlatilersimavaat. Imannak presserinngikkaluarlutik kisianni Nuummiut arsartui Siusippallaamik arsartinnaveersaarpasippoq. Assullu massakkut assersuilerpoq. Eqqissillutik tunioraannissaannut akornusersornerulerpaat maannakkut. Taamaasilluni immaqa aamma Nuummiut arsamik saassussiniarnerminni sivikinnerusumik saassussisalerput. Periarfissanillu ammaaniarsarinissamut periarfissaat immaqa aamma annikinnerulaalerlutik. Taama imminnut unamminiartigalutik una unammineq ingerlatiinnassagunikku qasujaassutsikkut inissisimalluarneq apeqqutaaqataasorujussuarmik inisseriaannaavoq. Arlaat qaangertillakkaangat arlaata ikiupalluttarpaa aamma taanna ilaannikkut iluaqutaarujussuartarpoq. Ingammik saassussisut ikinnerutillugit. Nunaminerama isigaanni. Ala. Talerpianut arsaq inissilluaraangami ungasiaraluartumilluunniit isertitseriallaqqittarami. Aamma Nuummiut nummer 3 kiatilittaat Nicoline Bødker isersimatsiaraangami ajunngivissumik arsartarpoq. Heidi Jensen. Siumut tunniussiniarnermini iluatsitsinngaarluni periarfissarsiorpoq. Heidi paasertarpoq. Aamma Heidi, Laila Plaatju assut arsalerillaqqikkamik ila arsaarniarsarineqaraluarpoq, taamaattoq suli aana arsaq ingerlappaa. Mille Steenholdt periarfissarsiorniaraluarpoq. Pivotunganik atorlugu. Tassa siuarsimatinnerullugu. Nuummiut arsarput maannakkut. Minutsit arfineq-marluk ingerlareersimapput. Suu. Nuummiut. Tuniatigut isimmilaartoqqasippaa. Aap, nukkilinnguatsiarami. Aajuna. Suu. Karen Louise Vetterlein. Takanna Maile Clausenimit passuneqaqqaalaarallarpoq. Frisparkiuppat aqisillammaat ilaannut aamma tunniunneqakuttoorsinnaavoq tassanngaanniit måleriarsinnaaneq. Aamma tamanna sakkortuumik måleriartoqartillugu målmandilluunniit annakkaluaraangagu arsaq utersaartoq aamma saassussisut ilaannut periarfissanngoriasaarsinnaasarmat. Heidi Jensenimut piukkunnarpasik. Ila. Aamma soorlu taannaaniartoq. Nikolaj Mathæussen, meterit tallimat missiliorlugit. Alloqassaareermat arsarneq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Arsaq qattoqillanneqarpoq. Arnaq. Takanna aamma Maile Clausen, Mian Aajuna. Kingusinaarfigigamiuk taamaattumik taavalu aamma Heidi Jensen Arnaq Borup Egedemut naalluni orloqqanerani, taamaattumik takanna Heidi Jensen kanaarsimannguatsiarluni nalavoq. Laila Platou isimmissitsillaqqissoq takanna piareersimavoq arsap aallartinniarnerani, takussavarput una arsap aallarteqqinnera qanoq naammasseriarniarneraat. systemeqarnialerpasippoq aamma uani. Sungiusariikkanik takutitsillattaasut. Suu. Talutarnarput isiginnaarlugit. Minutsit arfineq-pingajussaat maannakkut ingerlavoq. Annika Christiansen, I-69-ermiuni sukataarluartutut ingilluinnarpaat. Milla Steenholdtip iluatsinngilluinnarpassaarpaa. Arnaq Porup isertitseriarnissamut periarfissarsingajappok Manu Mina Reimer. Målit uniorlugit. I-69 Nuuk måliinit qaninngorniaqattaareersoq Nuuk akisiallappoq. Suu. Una iseraangat aamma I-69-ip iluaqutigisilertarpaa. Aajuna soorlu isertoriarpassinningajavissoq. Freja. Freja Frederiksen. Iseraangat iluaqutigilaalertalerpaa. Inuit taamaattut soorlu isikkamik arsarnermik sungiussisimalluarsimasut holdimut sumulluunniit iserlutik taamatut takutitsilluarsinnaasarput. Naak una Freja ukiukikkaluarluni taamaaliarsimasoq malunnarpoq. Freja 2004-minngaanneersuuvoq. Tassa U18-imi qanittumi unammersuaqataavoq, taamaattumik killiffia maannakkut ajunngitsorujussuuvoq, immaqa aamma nuna tamakkerlugu sungiusaasut allattaavianni. Ila. Eqqaamasassaq ilaannut inissippoq. Suu. Victoria Black, Karo Dahl. Målit saavaninngaanniit I-69 arsamik aallartittussanngorpoq. Minutsit qulingiluassaat maannakkut ingerlavoq mumereernermi. Tamarmik ataasiarlutik unioqqutitsinermi nalunaarsorneqartunik taaneqartartunik. Iliuuseqarput taava. Assut. Qanoq pisoqalernerani paasinnissaqqikkamik assut imaluunniit qanoq ingerlariaqqissinnaanermik. Suna ammanerusoq takupalloriarlugu intuungajapput. Akuttusoorujussuuvoq sungiusaqatigisimanngisanut. Taama taanna. Iserluartigineq akuttusoorujorujussuuvoq. Karo Dahl periarfissarsiorpoq. Victoria Black. Taanna arpannermi aqqut sungiusariikkat ilagerpasippaat. Suu. Periarfissarujussuaq. Immaqa uani unamminermi. Annersaat, suu. Isertitsinissamut periarfissat anginersaat. Tunniuteriakkap toraarseqqissaannginnerata kingunera qanoq naleqartigisinnaasoq takutsiarparput. Taama nakoorpasitsigisumik saassutsilluni sukkasuumik pissanganalaarsimassaaq. Imminut tatigilluinnartariaqarpoq. Suu. Minutsit qulissaat maannakkut aallartereerpoq mumereernermi suli isertitsisoqanngilaq. Unammipput I-69 Ilulissaninngaanneersoq aamma timersoqatigiiffik Nuuk. Uku unammisut piareerpata nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammisussat aamma pissanganarsinnaalluarput UB-68 Uummannaminngaanneersoq aamma B-67 Nuumminngaanneersoq unammissammata. Inissinniunnernut inissikkiartuaarnissat eqqarsaatigalugit Taakku unamminerit uku marluk kingulliit. Anika assorsuarmik. Pikkorinnerat sisamat akornanni kikkut inissisimajumaarnissaannik. Ukua unamminerit kingulliit marluk ullumikkut isiginnaakkagut pingaarutilerujussuupput. Una unammineq naligiiffiusumik naammassissagaluarpat unammersuarnerat pissanganarnerannut ilapittuutaaginnartussaavoq. Suu, ilaa. Tamarmik ajugaarnikuupput naligiikkunik. Tassa aamma I-69-ip UB-68-imut unamminissaa aamma taanna apeqqutaaqataalertussaajumaartussaagami. Suu. I-69 maannamut naligiissagunik isertitatimut Nuumminngaanniit inissisimalluarneruvoq. Aap. Ippassaq UB-83-imut. Victoria Blackip isumaqatigineqarpallaanngilaq. Attormagu. Isertitalluni takunnissinarpasippoq allat. Suu. Aamma unamminermi aqutsisuusut immaqa inatsisini aalajangersimasuni peqarsimassapput. Immaqa talia nivingaannarsimappat taava. Tassa malittarisassani allaqqasarpoq. Ufortrættelig, fortrættelig taamatut malittarisassani. Aap. Qallunaatuunngortinneqarnerani. I-69 massakkut sassasinnerulerput takuneqarsinnaavoq. Minutsit 10 kingulliit pissanganassaqisut. Isertitsisoqanngikkaluartoq unammineq. Suu. Aliikkusersuilluarfioqisoq ingerlavoq. Etsinngorniuteqarsinnaanermi tassa billetsi uani pingaarutilerujussuarmik ajugaasumik inissittussaasinnaasoq ilisimavaa tamarmik, taamaattumik pointinnannissaq tamarmik pisariaqartillugu nalunngilaat. I-69 aasiit målimiittuata. Ilaa. Pisoq aarlerinarsileraluartoq qaangiutsikkallarpaa. Nuuk teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitsivoq. Victoria Black ussersorpoq anigallartariaqarluni. Sukataaraluarpoq assut. Suu. Taamaattorli aamma unammisaani assersuisut piareersimalluarput uani unamminermi. Aamma ukua I-69-imi arsaqataasut taakkuinnangajaat isersimaqattaangaatsiaraluarlutik akersuulluarnera aamma nersualaagassarujussuuvoq, suli 9 minut 31 sekundillu unammisussaapput unamminerup immikkoortuata aappaani. Pissanganngilaarpara taassuma naggatipajaavanut uani toqqinnaaq sukataarnertut suli pisinnaatinnissanersut unamminerup naggataani. Pissangatigigaluarakku unammineq aallartilersoq Bibiane V. Johnsen peqataasussaanngitsoq paasillugu, taavalu aamma taassuma saniatigut iligiinni pingaarutilerujussuaq Kaja Simonsen peqataasinnaanngimmat I-69-ikkut ullumikkut arsarnissaanut qanoq tamanna sunniuteqarumaarnersoq pissanganarnikuuvoq. Kisianni uku isersimasut akisussaaffimmik tigusilluartorujussuupput. Freja aamma qujanartumik ilanngussimariarami aamma qasusuillunilu aamma assut sunniuteqaqataavoq. Naak unammisaat ukua tamakkiisamik paarlakaalluaraluaqisut akiorpaat maannakkut. Maila Clausen. Ai, sanaqqukkaluaqaa. Qaangiunnarpaa. Arsaq pinerliutaralaarnerani. Aap. Imminut periarfissingajalluinnarpoq. Tassa futsalernermi arsaq tangialaaginnarlugu taamatut qaangeeriartarneq assigiinngitsorpassuarnik ingerlariaqqiffigeriataarsinnaasarami. Silimi arsaannermut taanna takuneq ajorparput. Suu. Arsaq taamatut kamiit aluinik tangialaaginnarlugu ingerlatoqaqattaarnera. Suu. Futsalip ilisarnaataasa ilaat. Uha. Ai. Karu Dahl aamma akersuilluartarpoq. Aap, aajuna arriillisinnera takussavarput. Karu Dahl arsaarsinermi kingorna aallarussileratuartoq. Arsarfiumuna sinaanut annilernasoralugu. Aap. Annilaataqalaaraluartoq. Qanittuararsuugama. Joo. Takuss' assimi uani ersarippoq, aajukua sinaaniit Meterit sinnilaaminiinnarlugu ungasitsigipput isiginnaartut. NIU isigaallu. Siaviit qisuaat. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 29. Juuna qanoq taakku inerneqassapput? Tunniutiinnarumanngittuinnaat unammipput. Suu. Uanga massakkorluunniit akisinnaanngilanga qanoq inerneqarumaarnersut. Tassa qasujaassuseq taavalu kukkunaveersaarluarneq isumaqarpunga tassani pingaarutilerujussuussasut aamma naligiinnarsinnaanera suli periarfissaalluarpoq. Suu, aamma annikitsuaqqat imaluunniit tamarmik sungiusarsimassuseq najoqqutaralugu tunioraateriaatsinik atuigaluartut taamaattoq. Nalaattorninnguarluunniit uani unamminermi aalajangiisooriaannaavoq. Aamma immaqa piffissap sivikilliartornerani ulapippallaalinginnissaq tamanut pingaaruteqalersinnaavoq. Immaqa målerusippallaarnerup kinguneranit ulapippallarluni aamma kukkuluttornerit imaassinnaagami pilersinnaasut. Tassani takuinnarsinnaavarput inaarutaasumik team timeout I-69-ermiuninngaanniit piumasarineqarpoq atu Bente Tornaaqqaalaarallartigu. Oi, immilaarparput. Tunniussagooq eqqarsarnerusinnaavoq ila. Suu, ukorsi ammaraanni tassa misiliinnartussooq. Ai, retur eqqaamalaaginnassuugut ammanerani misilippallu. Ingerlanitsinni frispark eqqarsaatigalugu taamatut sinaanut atorlualaarluni ila taakkua atorluarnerulaartigit sinaanut inissinnerulaarluta sinaanut tigugutsigu måleriup imaluunniit illuanut tunniutилaaginnarlugu. Uani marluugaangassi akiani inoqarneq ajorpoq. Soorlu ilani akiani inoqanngiivippoq. Taava qivialaarluni. Ai, eqqumaffigilaaginnarlugu hjørne, maattui indsparkiilu ila. Isumaqatigiissutaareersunik eqqaasitseqatigiinneruvoq una. Anersaartortilaarlugillu. Minutsit arfineq-pingasut kingulliit ingerlannissaannut imermik najorsilaannguariarlutik piareeqqipput. Aamma una maluginiarlugu I-69 ullumikkut arsartitai tassaanerummata oqilasuut sukkasuumillu arsarsinnaassuseq. Suu. Unammisaat oqilammata soorlu I-69 arsartui arlallit arsalerallaqqissut paarlatsissamaatsit akornanniipput ullumikkut arsartinneqanngitsut. Aap. Kisiannili unammisat qanoq inissisimanerat najoqqutaralugu toqqaaneq taamaassimagunarpoq. Tassami aamma ukua unammisut unammersuartunut tamarmik favoritsimik ilaapput, taamaattumik immaqa aamma isaasalerlugu imaassinnaasoq tamarmimmigut immaqa finaleriasaassagaluarunik imminnut aamma immaqa misiliutigipput massakkut. Taama unammineq nuannertigisoq finalit tungaanilluunniit isiginarsinnaagami. Suu. Minutsit arfineq-marluk kingulliit aallartiliivipput. Suli isertitsisoqanngilaq, unammipput. Siorna pissartat I-69 Ilulissaninngaanneersut, siorna bronzennattut Timersoqatigiiffik Nuuk, siorna sølvinnattut GSS Nuummeersut ukioq manna peqataanngillat. Tassa futsalimi aamma pingaaruteqangaatsiartoq iligigamikku sukkassuseq aallariasaapiloorsinnaaneq, sukkasuumik saassusseriasaarnermi putuminiarannguanut ammasumut periapiloorluni unamminermi naligiiffiusuni atorneqariasaartarpoq. Aamma taamaattunik unammisaqartilluni assersuinermi aamma taamatoqqissaaq ippoq, sukkasuumik periuseqarsinnaaneq pisariaqartorujussuuvoq ingammik sukkasuunut unamminiartilluni. Una unammineq taama naligiiffiutigitillugu målimik ataasinnguamilluunniit arlaat siuarpat angumateqqinniarneq. Suu. Maaliallaannagassaanavianngilaq. Arlaat siuarpat sorsunnersuaqalissaaq. Suu. Tamarmik taamatut periarfissaqarput. Suu. I-69 aamma Nuuk. Annika Christiansen arsamik aallarussinialersoq. Nuummiunit arsaq anisinneqarmat sinaatungaaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsivoq. Orlunermi kingorna anisimammersoreerluni. Uha. Heidi Jensen, I-69-ermiut anførerit maannakkut isersimaqqilerpoq. Orloreersut ilaannut naalluni annerluni anisimatsialaarnikuugami. Suu. Kisianni aamma anisimagaluartorluunniit isersimasut allat akisussaaffimmik aamma tigusinnilluarnikuupput. Heidi, unamminermi immaqa sivisunerpaamik I-69-imi isersimasartuupajaarpoq. Kisianni aamma naneqqalaraluartoq. Qasujaassutsimigut assut piareersimalluarpoq. Suu. Aamma puigussanngilarput nunanut allanut unammisartoqarneq siorna. Nuummi pissartanngorniunneq naammassimmat aallarnerneqartoq. Taamanermiut toqqarallakkat piumaffigineqarnikuupput timikkut sungiusarsimassuseq. Uha. Pigissagaat. Taamaattumik qasujaassutsikkut sungiusarsimassuseq taanna qaffaallannikoorpasippoq. Pikkorinnerit eqqarsaatigalugit. Assut tamanna unammineq tamaviaarfiutigisoq minutsit tallimat kingulliit maannakkut aallartipput. Suli isertitsisoqanngilaq. I-69 arsartui aamma Nuup arsartui maannamut tamarmik sukataarsuataarput. Suu. Aamma arsarnerup sukkassusaa taama arriillitiginani. Aap. Ajugaarusussuseq tamarmik pingaat. Manumineq aana arpatikaatigalluinnaqqissaarpoq. Arsamik illersuillaqqittarami. Minutsit sisamat sekundit 25. Qanormita minutsit kingulleq taamatut inissisimaannartoqassaaq tassa qaani issiasoqarniarpoq. Ila. Team timeout. Suu. Nuumminngaanniit piumasarineqarpoq Ole Martinsen. Qanormita oqaasissaqarpa? Misilissavarput piareeqqilerpugut. Iserpoq. Nu. Taava. Isissaagut bænki aqussavara. Passissavagut naggataat tikillugu. Kig atorunnaarput illuatungaani. Isertussat, anisussat nakkutigissavakka. Misilillugu pressilaassavagut. Yes. Vi presser dem. Ja. Nu. Ila. Ai, plan B. Ila. Målmandinngussaaq inisikkumaarpara ajortoqassappat vi prøver. Ila. Ja. Plan B-qassaaq overtalsspilli. Kisianni misilissavarput. Inississavara. Ah, okay. Inississavara. Eqqarsaatigereernissavarput arsaq bare spille. Lange løb, lange løb, ila. Ila. Ole Martinseniut sungiusaasutut piginnaasaqarluartoq. Ila. Iluatsissappat iluatsissanngippat pilersaarusiorarsuuvoq. Suu. Aamma, immaqa finaleratarsinnaanermut qaqugu pinerpoq sakkussamik arlaannik uani immaqa misileerusuppasippoq, immaqa arsartut tallimat siuartillugit misililaarsinnaanissaanut aamma soorlu oqalusaarpaluttoq. Aajuna immaqa isertitsinissamut periarfissaq. Aamma. Målmandeqarpoq. Aap. Inissisimalluartartuni. Kusanartorujussuarmik saassussigaluarput, suu. Utaqqilluartarami, nikiaarnani. Qanoq pisoqarumaarnera utaqqilluarlugu Christine Inunnguaq Nielsen. Frispark I-69-imut. Numeroornermi unioqqutitsinerit nalunaarsorneqartut aappaat. Tamarmik. Nuumminngaanniit piliarineqartut tamarmik unioqqutitsinernik nalunaarsorneqartut marlunnik piliaqareerput. Nuumminngaanneersup Nicoline Bødkerip arsaangialluinnarpai. Isersimaneri minutserpassuuneq ajorput, taamaakkaluartoq isertarpoq piareersimalluarluni. Suu, teknikkikkami aamma. Aili Pedersen iserteriarsinnaavaa. Allatulaannguaq aamma tunniusseriaaseqarsinnaasarpoq. Uani takuarput. Patricia Simeonsenip misilittagaqarnera. Måli tunniuterianngilaa kisianni ulorianartumik peertipallaannarpaa. Suu. Sinaatungaaninngaanniit Nuuk arsamik atuartitsissaaq. Minutsit pingasut sekundillu 36 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aamma uani assersuisup. Aap, målimiittup saavani assersuisoqarsimammat taamaattumik Nuuk unioqqutitsivoq pingajussaa. Assersuutigilaarsinnaavara Mailap assersuunera aatsaannguaq naatsorsuutigineqarpallaanngitsoq Ai, ai, isertitsinissaat. Annika Christiansenip pissarsiarigaluarpaa. Aajuna arriillisinnera takussavarput Patricia Simeonsenip. Wow. Arpariaqqiffissarsilluarlugu. Tunniukkaluarpaa. Sulili pissanganartumik arsarneq ingerlavoq. Aamma iluanartumik piipallaannarlugu. Saa nuanneq. Nicoline Bødkerip arsaq anisereeraa sinaatungaaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsilerpoq. Minutsit pingasut sekundillu qulingiluat taamaallaat amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut suli isertitsisoqanngilaq. Maila Platou periarfissarsiorpoq. Aajuna. Najak. Nuummiut arsariaatsini aalajangersimasunik sungiusarsimanertik aallaavigalugu saassussaqattaartartut taanna maluginiagassaavoq. Uku arpannermi suu. Aqqutissat siumut sungiusariikkat takorluit. Immaqa minutsi marluinnanngorpata imaluunniit soraarnissamut qanillineruppat isertinniarlugu. Aa. Simonsen anigallarpoq. Nalunnginnassappata målmandinnga arsarluarnerpaaq toqqarneqarsinnaavoq. Suu. Christina Inunnguaq Nielsen. Maannakkut arsamik tigusoq. Ulapititaangaatsiaraluarluni akisussaaffimmik annertoorujussuarmik. Aammalu siummiu. Ilaa uippallerpasinngilaq. Suu. Minutsit marluk sekundit 25 amigaataapput. Freja Frederiksen. Inuttaanooraluaruniuk ammangajaavik arsarnermut paasinnittariaasia Frejap assorsuaq. Qaffasippoq. Qaffasippoq. Minutsit marluk sekundillu tallimat taamaallaat amigaataapput. Mikkala Tobiassen periarfissarsiorniarpoq, Heidi Jensenimit akunnisinneqarpoq. Minutsit marluinnaapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Suli isertitsisoqanngilaq. Nuuk sinaatungaaninngaanniit maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Isumatusaarneq. Piipallaannarlugu. Aamma Anika assut forsvarimi milissisaqattaartorujorujussuuvoq. Minutsi ataaseq sekundillu 40 taamaallaat amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Minutsi kingulleq pissangatitsilaavissorniarunarput. Sekundi kingulliit atorlugit isertitsisoqarniaruni. Ila. Tamarmik suu, taamaaleriaannaat suu, tungujortuussappata. Timersortarfik nippangaatsiartussaassooq. Aana Platou. Suu. Arsamik assut illersuillaqqippoq. Assut. Aana isertitsisarnissaanut periarfissarsivoq. Victoria Black aamma. Tamarmik. Tamarmik. Arsarluaqqeqqissaarlutik arsarput. Suu. Assarsuigaluarunik, saassussigaluarunik. Aila Platou, minutsi ataasiuinnartoq. I-69 arsaq maannakkut siumoorpaa Victoria Black. Sekundit 50. Soorunalimi tamarmik qasorpasilaarnera massakkut tupigineqarsinnaanngilaq. Nuummiut I-69-ikkullu unammineq naavillugu 100 procentersuinnaavillutik arsarput. Aila Platou. Sekundit 30-annanngorput. Mikkela Tobiassen tassanngaanniit misilissinnaavaa, aamma misilippaa. Hjørne. Teqeqquaninngaanniit Nuuk arsamik maannakkut aallartittussanngorpoq. Arsaq tunivissimanngitsoq isimminneqarsimavoq. Teqeqquaninngaanniit aallartitsinermi. Taamaattumik I-69 arsamik aallartittussanngortinneqarpoq naamik, inissisimanermi una kukkuluttortoqarsimasoq. Suu. Taamaattumik I-69 arsamik aallartitsivoq, sekundit 20 amigaataapput. I-69-ip arsartui arfineq-marluk arsarput. Taanna aamma nersualaagassaavoq annertuumik. Naligiinnassappata aamma pinersimasut kingorna pissartanngorniunnerat pissanganartorujussuarmik ilississinnaasoq una qanoq. Nunaqqatip ingerlaannarput immaqa unitsinneqalertariaqassagaluarpoq. Aajuna, aajuna arfinilinnik takussavarput. Arsaq attorpaa. Kisianni taamatut pisoqarnerani dommerit nalilertagaat tassa arsarluunniit attorneqaraluarpat pisup navianassusaa najoqqutaralugu naliliisoqartarpoq. Sekundit tallimat. Sekundit tallimat amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tunniussinerat immaqa amerlanerpaat marluk. Suu. Uanngaanniit. Ataaserluunniit. Maila Clausen. Anika måleriallaqqittorujussuuvoq. Anika målsinnaavaa imaluunniit Heidi Jensenimut. Anika måleriartuusaarsinnaavaa aajuna Heidi Jensen. Måli toqaraluarpai. Sekundit marluinnanngortut teqeqquaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Unammineq pissanganarnerusinnaanngilaq. Suu. Tassalu unammineq takutitsiffiulluaqisoq. Aamma ilimageriikkatsitut pissanganartigisoq naammassivoq Nuuk aamma I-69 tamarmik isertitsinatik naligiipput taamaasillutik unammersuarnerat ingerlaqqinnissaanni kikkut finalimut annukkumaarnissaannik suli qulakkeerinnittoqanngitsoq inissinniunnermi kikkut sorlermi arsarumaarnerat pissanganarseriaannarpoq. Suu. Imminnut qujaffigereerpata uani unamminermi arsarluarnerpaaq toqqarneqartussaavoq. Uanga aamma uku unammisuusut qujaffigisariaqarput. Qujanarujussuaq. Assut. Aliikkusersorluaratsigu. Pittassuarmik. Pikkoreqaasi. Qiammisaannaarnartarporluunniit ilaannikkut. Taama pitsaatigalutik saassussinermi kiisalu assersuinermi inissinniaqattaallaqqittigisut unammimmata. Aap. I-69-imi målimiittoq toqqarneqassappat tupigivallaassanngilara. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik dommerit ukiortigalugu toqqaavoq. Tassani arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq I-69-iminngaanniit nummer 1. Ja. Inissaminiilluarpoq taanna. Nuannarinngitsorpassuaqarpoq aamma. Aamma illuatungaani immaqa taama sassutaatitsigisimagaluaruni målimiittoq immaqa aamma. Suu. Toqqagaasimasinnaassaagaluarpoq. Suu, tamarmik pikkoripput taakku målimiittuusut marluk. Taamaasillugu tassa unammineq ukioq manna arnat inersimasut pissartanngorniunneranni maannamut pissanganarnersarigallagaat naammassivoq. Nalunaaqutaq 8-nut unammineq aallartittussaq tassa RB67 Nuumminngaanneersoq aamma UB68 Uummannaminngaanneersoq. Taakku aallartinnissaannut minutsit 10-innanngoriarpata tassa 8-utaani 10 missaani Ilulissat Timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut.